Lomaa 1670 wuov pin sou. Nzaangc jieqv oix zuqc muangx hungh jaa. 13 zaang da'yietv yiemc. Dauh dauh oix zuqc muangx hungh jaa weic zuqc maiv maaih haaix nyungc hungh lingc maiv zeiz Tin-Hungh liepc daaih. Ih zanc zoux jien maaih lingc nyei mienh se Tin-Hungh liepc daaih. Da'nyeic yiemc. Hnangv naaic, haaix dauh ngaengc hungh jaa nyei waac, wuov dauh yaac ngaengc Tin-Hungh liepc daaih nyei hungh lingc. Ngaengc hungh jaa wuov deix oix zuqc dingc zuiz. Da'faam yiemc. Zoux kuv sic nyei mienh maiv zeiz gamh nziex hungh jaa, se dongh zoux orqv sic nyei mienh oix zuqc gamh nziex hnangv. Meih oix maaih hnyouv maiv gamh nziex maaih lingc gunv wuov deix fai? Oix zuqc zoux kuv sic cingx maiv gamh nziex ninh mbuo ziouc ceng meih. Da'feix yiemc. Weic zuqc zoux jien-fouv nyei mienh zoux Tin-Hungh nyei bou se tengx meih duqv longx. Se gorngv meih zoux orqv sic, oix zuqc gamh nziex jien-fouv weic zuqc ninh mbuo za'gengh maaih lingc dingc meih nyei zuiz. Tin-Hungh dingc meih nyei zuiz. Ninh zoux Tin-Hungh nyei bou, tengx Tin-Hungh jaauv win bun zoux orqv nyei mienh. Da'hmz yiemc. Weic naaiv oix zuqc muangx hungh jaa nyei waac, maiv daan weic gamh nziex Tin-Hungh oix dingc meih mbuo nyei zuiz hnangv. Gan nyei laangz, laangz fim, yiem nzuonx bung daaih, laangz fim, yaac bun ganh hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Da'luoqc yiemc. Weic naaiv meih mbuo yaac oix zuqc cuotv nzou-zinh bun hungh jaa, weic zuqc ninh mbuo zoux hungh jaa nyei gong ziouc tengx Tin-Hungh zoux bou. Da'cietv yiemc. Horpc zuqc bun haaix nyungc nzou-zinh, haaix dauh ziouc bun wuov dauh aqv. Horpc zuqc taaih ginx, haaix dauh ziouc taaih aqv. Norm laanh oix zuqc hnamv laanh hnangv hnamv ganh nor. Ging-Sou njaaux mbuo, laanh hnamv laanh oix zuqc hnangv hnamv ganh nor. Mv baac maaih ziangh hoc mbuo zuiz-mienh maaih ziangh hoc mbuo corc se laanh nzorng laanh hnangv, zeiz laanh hnamv laanh oc. Da'betv yiemc. Cin-maanc maiv dungx qiemx haaix dauh nyei haaix nyungc zaeqv. Kungx oix zuqc maaih nduqc nyungc zaeqv hnangv. Naaiv se laanh oix zuqc hnamv laanh. Haaix dauh hnamv mienh ziouc ei nzengc leiz-latc mi'aqv. Da'juov yiemc. Leiz-latc gorngv, maiv dungx hienx auv hienx nqox, maiv dungx daix mienh, maiv dungx zoux zaqc, maiv dungx mauv mienh nyei ga'naaiv. Naaiv deix caux yietc zungv leiz-latc nzutv zunv gorngv, oix zuqc hnamv mienh hnangv hnamv ganh nor. Da'ziepc yiemc. Haaix dauh hnamv mienh, ninh maiv zoux sic hoic mienh, Weic naaiv haaix dauh hnamv mienh ziouc ei nzengc leiz-latc. 11 yiemc. Oix zuqc hnangv naaiv nor zoux, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv ih jaax nyei ziangh hoc jienv haic. Meih mbuo bueix m'njormh nyei mienh oix zuqc nyie daaih, weic zuqc Tin-Hungh njoux mbuo nyei ziangh hoc gauh fatv. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo sienx Yesu Giduc wuov zanc aqv. 12 yiemc. Lungh muonz zanc siepv-siepv nyei oix jiex, lungh hnoi zanc oix taux. Oix zuqc guangc nzengc yiem hmuangx zong zoux nyei waaic sic, yaac oix zuqc zorng jienv yiem njang zong mborqv jaax nyei muoqc ginc. 13 yiemc. Mbuo oix zuqc zoux horpc puix duqv lungh hnoi zanc nyei njang, maiv dungx ceux, maiv dungx hopv diuv nquin, maiv dungx hienx auv hienx nqox fai zoux maiv luonx horngc nyei sic, maiv dungx ngaengc, nzaeng jaax hanc mienh. 14 yiemc. Meih mbuo oix zuqc longc Ziouv Yesu Giduc zoux meih mbuo mborqv jaax nyei muoqc ginc, yaac maiv dungx ziux ganh nyei hnyouv zoux haaix nyungc zuiz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.